Асааҭ 20 рзы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны аҩныҵҟатәи апаспорт ҿыцқәа ауааԥсыра рыҭара аус ырмариоуп. Апресс-конференциа аҟнытә анҵамҭа. Аҳҭнықалақь аҩнеихагылақәа рҿы иажәыз алифтқәа аҿыцқәа рыла ирыԥсахуеит. Аԥсны аҽазыҟанаҵоит ашықәс ҿыц аныҳәа аԥылара. Иахьа Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы апресс-конференциа мҩаԥган 38-тәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа рылҵшәақәа ирызкны. Аминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа иазгәеиҭеит, арегион аполитиказы иаартны агәаанагарақәа реибыҳәаразы Женеватәи аицәажәарақәа заҵәык шракәу жәларбжьаратәи ҭыԥс иҟоу. Иҳәеит, амч ахамырхәаразы еицырзеиԥшу аҳәамҭа рыдыркылараны ишыҟаз, аха уи мап ацәыркит Қырҭтәыла ахаҭарнакцәа. Кан Ҭаниа иазгәеиҭеит аиԥылараҿы ишышьҭыхыз Аԥснатәыла ауаа ирырҭо ашәҟәқәа жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рҟны рызхаҵареи егьырҭ азҵаарақәеи. Иҳәеит, Аԥсны ахаҭарнакцәа аиԥылара иалахәыз ишрырҭаз ҳреспублика ауааԥсыра аҳәаанырцәтәи рпаспорт ахҩыла аԥхьаҟа азхаҵаразы аицәажәарақәа рыцҵаразы. Мызқәак раԥхьа ихацыркын Аԥсны аҩныҵҟатәи апаспорт ҿыцқәа ауааԥсыра рыҭара аус. Раԥхьа уи маҷк ауадаҩрақәа цәырнагазаргьы, уажәазы урҭ зегьы рҭыԥ ықәҵоуп. Убри анаҩсгьы, атәылауаҩ шәҟәы ҿыц зауа апаспорт ҟәшақәа рахь инеиуа ашәҟәқәа рхыԥхьаӡара акыр ирмаҷуп. Абри атәы рҳәеит иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт-визатә маҵзура ахаҭарнакцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иахьазы ирхианы ишьҭоу амилаҭ паспортқәа рхыԥхьаӡара 3000 рҟынӡа инаӡоит, иара убасгьы аус рыдулара иаҿуп 1000 инареиҳаны. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт-визатә маҵзура аусзуҩцәа Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ауааԥсыра рыҭараан еиуеиԥшым ауадаҩрақәа рԥымларц азы иманшәалоу аҭагылазаашьақәа рзаԥырҵоит. Иқәдыргылеит Урыстәылантәи иааго амаруга ҿыцқәа. Даара аус адулоуп, аминистр иганахьала аинструкциа ԥсахуп, усҟантәи иҟаз аинструкциа ҳаԥсахит, апунктқәа ирацәаны. Уажәтәи ала излаҟоу, аԥсуа паспорт ауаҩы иԥсахырц иҭахызар, днеиуеит, афотокарточка ҳаззырҳәо урысшәала, убри наигоит, старый паспорт, то есть ииԥсахуа, обязательно инаигароуп, иҳаиҭароуп арахь. Убра ишәатәу ахә абланк ахә 380 мааҭ шәатәуп. Егьирахь 15 мш ҳара иҳамоуп, убри 15 мш аҩныҵҟала первичный материал ҳаио ҳахәаԥшуеит, зегьы иҟоу иҟаму иахәҭоу ақьаадқәа. Ҳахәаԥшуеит, зегьы ыҟазар, проблема ҳагьаҟаӡам ауаҩы ииҭара. Апресс-конференциаҿы Едуард Манаргиа иара убасгьы иҳәеит, ауааԥсыра амилаҭ паспорт анрырҭо рнацәа ҭыԥ ҿыц ишахырхәа, уи алагьы 10 шықәса раԥхьа иҟаз аилагарақәа аԥаҳхуеит. Хаҭала апаспорт зтәу дааины иҟаиҵаанӡа уи иаҳҭаӡом, иҳәеит Манаргиа. Уажәтәи аҿыц апрограмма иқәдыргылаз, убри апрограмма иҭагалоуп абри ҿыц апаспорт зго инапқәа дактилоскопирование ҳәа убри ҟаиҵарц. Аҩынтәраан дызнеиуа убри ауп, избанзар иҟан убри аҩыза ҭыԥқәа, ауаҩы аӡәы изыҳәан иҟаиҵон, нас егьи паспорт игон, убри зегьы алкаара азыҳәан абри ҟарҵеит, ирхәыцит, даара ибзиаӡангьы ирхәыцит. Нас абри идентификациа ҳәа иоуп, ауаҩы даннеилак, ҽаӡәы имгарц азыҳәан иҩнацәкьыс нақәирҵоит, иара ишиакәу анырдыруа. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҳаԥсахраан ауааԥсыра ирызцәырҵуан еиуеиԥшымыз ауадаҩрақәа, еидкылатәын рхыԥхьаӡара маҷымкәа ақьаадқәа, аха урҭ зегьы ырмариоуп, рҳәеит апресс-конференциаҿ. Иҳамӡып, иҟан агхақәа, иҟан ҳпаспортқәа, зынӡаск атәым милаҭқәа имааицкәан изауз. Абарҭ апроблемақәа зегьы иахьа, убри зегьы зысҳәо убри азыҳәаноуп, спецпроверка шәазааҭгылеит. Спецпроверка иҳамдыруа иҟаз ҳазалагеит, избанзар апаспортқәа ԥыҭк ҭин, иаҳҳәап, иаартны, ԥыҭк изықәнагамыз ауаа ирыҭан, убырҭ зегьы аԥырҟәҟәара азыҳәан аамҭа ҳҭахуп, саашәыкәыхшоуп, сыжәлар, ишәычҳа, зегь ҟалоит, зегь шьақәгылоит, зегь кәаԥса иҟалоит. Ақалақь Аҟәа иқәынхо ажәлар шәхаҵкы, ишәылшоит стелла шәасҳәоит, 7-6-10-6-10, апроблемақәа аншәоуа, агәынамӡарақәа аныҟало, аинтернет шәаҟәыҵ, аинтернет егьи ҳақәым ҳара, ахьышәҭҳәа шәасит, шәызҵаарақәа агәра шәсыргоит, ишыҵәахуа. Апресс-конференциаҿы иазгәаҭан, ԥынгылада аԥсуа паспорт шрырҭо уаанӡагьы закәанла ишахәҭаз изауз Аԥсны атәылауаа зегьы. Уи рыҭаразы иалху аамҭа иахмырԥакәа, апресс-конференциа иалахәыз ажурналистцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. 2016 шықәса иалагӡаны Аҟәа ақалақь Ахадара алифтқәа реиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥнагеит ақалақь агәанеи аҳабла ҿыци рҟны игылоу аҩнеихагылақәа жәпакы рҿы. Уажәы аҳҭнықалақь уахьналало игылоу 16 еихагыла иҟоу аҩнқәа рҿы алифт ҿыцқәа ықәдыргылоит. Арҭ аҩнеихагылақәа аибашьраан ааха ӷәӷәа рыҭан. Аибашьра ашьҭахь аҩнқәа руак аҿы зныкгьы алифт аус амуӡацызт. Егьи аҿы аҭагылазаашьа шуашәшәыразгьы аидара мҩангагатә лифт аус ауан. Ас еиԥш 16 еихагыла змоу аҩн дуқәа рҿы иазгәаҭоуп алифтқәа ҩба, ахәыҷы ауаа мҩаннагоит, аду аидара ахагаларазы. Абар уажәшьҭа арҭ аҩнқәа рҿгьы алифт ҿыцқәа ықәыргылоуп. Мышкы-ҩымш рыҩныҵҟа аусурақәа зегь хыркәшахоит. Аҩнеихагылақәа аҩбагьы рҿы аидара мҩангагатә лифт ҿыцқәа шьақәыргылоуп. Иазгәаҭатәуп Аҟәа ақалақь аҿы ишыҟоу 420 иреиҳаны алифтқәа, урҭ рахьтә аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны хәҭа-хәҭала иԥсахуп 70 иреиҳаны. Аха макьана имаҷӡам аҩнқәа алифт ҿыцқәа ахьықәыргылатәу, ажәқәа зынӡа реиҭашьақәыргылара ахьамуа. Аҩныла иаҳҳәозар, абыржәы 15 шықәсазы иҟаҳҵараны иҟаз 16 шықәса ахьииргеит, иҩныла 16 ҩноуп, аха иара алифтқәа 23 алифт алҵит. Аԥхьа иргыланы абри 16, 14 еихагыла иҟоу аҩнқәа алхны, зегь раԥхьа убарҭ рыла ҳалагеит. Ашықәс ҿыц ааиаанӡа зегьы аусура иалагароуп. 16 шықәса азыҳәан 12 лифтоуп иарбоу, убри аԥара инаамҭаз ихымааиз азыҳәан 17 шықәса ахьиасуеит. Абри 16 шықәс ҿыц аамышьҭахь, нас сгәы иаанагоит, иалагоит ҳәа. Алифтқәа рыԥсахра Аҟәа ақалақь Ахадара ҷыдалатәи ақәҵаракра зырҭо азҵаарақәа иреиуоуп. Избан акәзар, аҭагылазаашьа иаҳа иахьыцәгьоу ҳәа иалкаау алифтқәа змоу аҩнеихагылақәа реиҳарак ахьгылоу аҳабла ҿыц аҿы, шамахамзар, алифтқәа ахархәараз ирзыԥҵәаз аамҭа иахысхьеит. Урҭ рҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Аҟәа ақалақь Ахадара анхарҭатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Емма Хәарцкиа лажәақәа рыла, дара ирылшо зегь ҟарҵоит, ауааԥсыра рҭагылазаашьа маҷк иадымхаргьы арманшәалараз. Убри аҟынтә ҟаҵашьа ахьамоу алифтқәа аремонт рзыруеит. Абри ҳара абас иалхны 205 лифт ҳамоуп, амаҵ ззаҳуа афирма ҳадҳкыланы, убри есышықәса ҳаиҳабы аԥара ауишьҭуеит. Абарҭ алифтқәа, дара вообще убри 205-гьы, егьырҭ иҟоугьы рызегь ԥсахтәуп. Рызегьы аанкылатәуп, ус ииашаны иаҳҳәозар, аха иаанаҳкыларгьы ажәлар ԥсыхәа рымаӡам азыҳәан, абри ақалақь ахада ицхыраарала абас амаҵ азуратәы абас 205 алҳхит. Емма Хәарцкиа лажәақәа рыла, лифт ҿыцк ашьақәыргылара 1 800 000 мааҭ рҟынӡа итәоит. Ари лифтк, ҩ-лифтк ракәӡам, асмета инақәыршәаны хәба-быжьба ҩналарҭа змоу аҩнеихагыла дуқәа рҿы алифт ҿыцқәа рышьақәыргылара ахарџь рацәа аҭахуп. Ус еиԥш мҽхакы ҭбаала азҵаара аӡбараз макьана алшарақәа ыҟаӡам. Алифтқәа раахәареи раагареи рышьақәыргылареи, иаҭаху амаруга ҷыда адгалареи уҳәа зыӡбахә ҳәоу ахыԥхьаӡарақәа ақалақь абиуџьет макьана иалшаӡом ашьҭыхра. Алифтқәа рыԥсахра азыҳәан есышықәса абас азаиавка ҳашәҭ анырҳәалак, абри 150, 156 инаркны асиа иҟаҵаны ираҳҭоит, аха нас икьаҿхоит, абас 20, 23, 22 рҟынӡа, абри ишысҳәаз еиԥш. Егьыс ақалақь ахадара аԥара уи аҩыза амаӡам, лифтк уԥсахырц азыҳәан жәа-етажк иҟоу абас 1 800 000, миллионк рҟынӡа аԥара агоит. Уи акы аԥсахра, уи ақалақь иазаиааиӡом, иалшаӡом. Афымца лашара амчхара алаҟәра, алифт ҿыцқәа русура анырра анамҭарц азы урҭ еиқәдыршәоит алифт амотор аус азыруа, аенергиа оузышьҭуа ҷыдалатәи амаругақәа рыла. Емма Хәарцкиа лажәақәа рыла, Аҟәа ақалақь Ахадара хықәкы хадас иамоуп, иахьынӡалшо ала ибжьамыжькәа аҩнеихагылақәа зегьы рҟны алифт ҿыцқәа рықәыргылара, аха еилкаауп уи иаразнак иҟало шакәым, аусурақәа мҩаԥыслоит хәҭа-хәҭала. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов иахьа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟны иҳәеит акомплекс план аҳәаақәа ирҭагӡаны амедицинатә маругақәа раахәаразы иҟаҵаз афинанстә цхыраара 100%-к рыла ишынагӡо. Ареспублика ахәышәтәырҭақәа реиҳараӡак рҟны иқәыргылоуп ҳаамҭазтәи амедицинатә маругақәа. Иазгәеиҭеит, 2017 шықәса рзы акомплекс план аҳәаақәа ирҭагӡаны ишазгәаҭо Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа ахыбра аиҭашьақәыргылара. Аминистр иҳәеит, сынтәа излагаз адиспансеризациа аус ишацҵо. Анзор Гов иажәақәа рыла, аминистрра иахьазы 50 миллион мааҭ аунажьхьеит ҳтәылауаа Урыстәыла амедицинатә цхыраара рыҭаразы. Ҽыхәышәтәра ишьҭаз 600-ҩык рахьтә макьана 100-ҩык шьҭоуп ахәышәтәырҭақәа рҿы. Иааиуа ашықәс азы иалыршахароуп Аԥсны инхо атәылауаа ихымԥадатәу амедицина ԥгаԥса рзыҟаҵара. Уи азы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра мҩаԥысроуп 2017 шықәса февраль азы, иҳәеит аминистр. Иазгәеиҭеит убасгьы актәи, аҩбатәи, ахԥатәи агәыԥқәа змоу аинвалидцәа хәыда-ԥсада ахәшәқәа роуларц азы Урыстәылеи Аԥсни ргәабзиарахьчарақәа рминистрцәа аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵараны ишыҟоу. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, аԥсадгьыл згәазыбылуаз ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа аӷа иҿагылеит. Усҟан 50 шықәса ирҭысхьаз Леонид Арӡынба иеибашьратә мҩа иалагеит Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҟны. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа Леонид Арӡынба еилыхха игәалашәоит 24 шықәса раԥхьа аибашьра иацыз ахҭысқәа зегьы. Ашәарҭа аныҟала ицәыригеит иҵәахны имаз абџьар. Абри аибашьра ҟалаанӡа ишәгәалашәоит абри абџьарқәа рылхра. Абри карабин ҳәа ишьҭаз хәыҷык сыман, ԥшьба апатрон ракәын исымаз, абарҭ абрахь ижны иасҭеит иара. Абри слеины изулакгьы иԥшааны егьины, ирыцқьаны егьины, ԥшь-патронк сыман, абра сааит. Ацҳа ҟаԥшь аҿы. Анаҩс зегь реиԥш Леонид Арӡынба дызлаз аибашьцәа ргәыԥ Гәымсҭа аӡиас мраҭашәарахьтәи аҿықә аҟны ахырӷәӷәарҭақәа ааныркылеит. Иалагеит азениттә шьақәгылақәа рыла еибыҭаз абатареиа аиҿкаара. Ҩба-хԥа зениткақәак убри ҳԥшааит, абарҭ аурыс рырқәа иқәҭқәаз рҿы. Ҵаҟа измақәаз ыҟан, Афон акы ыҟоуп ҳҳәан, уигьы ааҳгеит. Егьи абри зениткақәа ҳазҿу, убри, убарҭ рыла ҳалагеит ҳара. Нас ԥыҭк ҵуан еиԥш, ами, Аԥсны иут ирацәаӡаны зениткақәа. Амашьынақәа ирықәҳаргылт. Иԥсадгьыл аҿаԥхьа иуалԥшьа шынаигӡоз, Леонид Арӡынба аштаб аҿы инапы ианырҵеит Шәача иҟаз аказакцәа Аԥсныҟа раагара. Абас аӷба ак сырҭан, абас сакәшан егьины, Шәача ҳнеин. Леонид Арӡынба ахатә гәаԥхарала ацхыраара иаауаз хынтә аӷба аҟнытә ицәылбааргеит, аха аҵыхәтәаны илшеит мшынгәыла Гәдоуҭаҟа рыӡхыгара. Озган, Барцыц абри фырхаҵак дыҟан ажәытә еибашьра. Воронов рыцҳа. Абарҭ џьарантә иаауан ашьхаруаа рышҟантәи, иҳаргьежьны убарҭ ақәдыртәеит. Исҳәо иааҳгеит. Анаҩс аҵыхәтәантәи сентиабртәи ажәылара иалагаанӡа Гәымсҭатәи ахырӷәӷәарҭақәа рҟны еибашьуан. Сулҭан Сасналиев идҵала Аҟәа иалалеит ҩбатәи ешырала. Цәыӡ рымаӡамкәа иааит аҳҭнықалақь ахадара рыҩнаҟынӡа, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ ашьҭыхразы. Анзор Кәыртәа хазы нас еиԥш шанаҳмаауази, ирласны уа исҳәан днеин, ҩыџьа аҷкәынцәа дәықәҳҵан, ихыршьразы ҳабираҟ. Убасҟан убри аамҭазы ҳаҳтәқәа ракәу, қырҭу, анцәа идырп изакәым, аиҿахысрақәа ҟалеит. Анзор иҳәеит, уара исеиҳаҭаҳмадоуп, ихәнаҳгап иаҳа. Хәныганы ихаҳшьит, бираҟ убоит, 11:40. Аиааира анаҩс аибашьраан аԥыза-министрс иҟаз Важьа Зарандиа дицын зегь раасҭа иахьшәарҭаз Гал араион ахь дцоит. Важьа Зарандиа иааилшаз абри ҳаибашьра, ҳаиҿкаара сара ԥсуак ус дсымбацт. Аԥсны афырхаҵа Леонид Арӡынба аамҭак азы напхгара азиуан аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны Ԥсыӡ, еиҳабыс даман аҽтәы спорттә федерациа. Уажәы 75 шықәса дшырҭысхьоугьы, Леонид Арӡынба Аҟәа дшыҟоугьы, ақыҭаҿы иааӡоит арахә. Ҩыџьа ахшара раб, Аԥсны афырхаҵа иҩнаҭаҿы изҳауеит ахаҵарԥыс амаҭа. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амузыкантцәа қәыԥшцәа злахәу аабатәи ареспубликатә конкурс аихшьаала ҟаҵан иахьа Алықьса Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы. Аицлабраҿы аиааира згази аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылази рнапаҟны идыркын аҳаҭыртә шәҟәқәеи аҳамҭақәеи. Анастасиеи Мариа Емилиа агала-концерт иалагаанӡа инарыгӡараны иҟоу аԥҵамҭақәа рҽазыҟарҵоит. Дара рыҩџьагьы аскрипка акласс ала аҵара рҵоит. Аабатәи ареспубликатә конкурс аҿы аиааира ргеит. Рмузыка арҳәага даара бзиа ирбоит, азгәарҭоит дара. Ҳаԥхьаҟагьы аскрипкаҿы ахәмарра аанрыжьырц ргәы иҭам. Музыкой я уже занимаюсь 5,5 лет, и я играю на скрипке, королеве всех инструментов. Я родилась в музыкальной семье, уже играла на скрипке с детства, конечно, на игрушечной, и начала играть я в 6 лет. Сейчас я музыку очень люблю. Агала-концерт иалагаанӡа амузыкантцәа қәыԥшцәа злахәу аабатәи ареспубликатә еицлабраҿы аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылаз иранашьан адипломқәеи аҳамҭақәеи. Иҳәатәуп, сынтәатәи аконкурс амҩаԥгараҿы ацхыраара шыҟалҵаз амузыкатә ҵараиурҭа аушьҭымҭа Аԥсны Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмаа. Аҳәынҭқаррақәа зегьы рҟынтә амузыкантцәа қәыԥшцәа еидызкыло ари аицлабра мҩаԥысуеит есышықәса. Алықьса Чычба ихьӡ зху Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа аиҳабы Нина Елбжьаниа илҳәоит, сынтәа Галтәи амузыкатә школ аҵаҩцәа рхы бзианы ишаадырԥшыз. Урҭ рахьынтә дыҟоуп аиҳабыратә гәыԥ аҿы аԥхьахә аанызкылазгьы. Я помню, в самом начале, когда мы только начинали этот конкурс, уровень детей из города Гал желал всегда быть лучше намного. Но вот прошло 8 лет, и с тех пор профессиональный уровень подрос, мастерство налицо, и мы дали первую премию Мдивнишвили Диана. Эти дети, которые участвуют в конкурсе, большинство из них в будущем поступают в наше музыкальное училище, а после училища многие из них поступают в высшие учебные заведения, и это та вот когорта музыкантов, которые, мы надеемся, вернётся в будущем и пополнит наши ряды. Амузыкантцәа қәыԥшцәа злахәу аабатәи ареспубликатә конкурс аӡбаҩцәа Алла Уҭырԥҳаи Давид Терзиани иазгәарҭеит ахәыҷқәа ргәы аҵбаҳәаны аконкурс рыҽшаладырхәыз, ақәҿиара бзиақәа шаадырԥшыз, ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа амузыкантцәа қәыԥшцәа ралԥшааразы акыр шаҵанакуа. Альбина Жьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Фазиль Искандер ихьӡ зху актәи жәларбжьаратәи апремиа аҽалархәразы ашәҟәқәа рыдкылара иаҿуп. Фазиль Искандер ихьӡ зху апремиа аноминациақәа хԥа рахьтә акы аҽалархәразы алшара ыҟоуп. Апрозатә ҩымҭақәа, афилософиатә поезиа, ашәҟәыҩҩы ирҿиареи иԥсҭазаареи ирыдҳәалоу асахьаркыратә документалтә киносценариақәа. Апремиа Мзар аус адуланы икьыԥхьуп Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра асаит аҟны. Ашықәс ҿыцынӡа макьана 10 мш инареиҳаны ишыбжьоугьы, Аҟәа ақалақь аҿы иумбарц залшом ауаа ргәы ацԥыҳәаны аныҳәа рҽазыҟаҵара ишаҿу. Иахьоуп Аԥсны аԥсыӡ хада, ана-ара адәқьанқәа рҟны иуԥылоит ахәаахәҭра иаҿу агәалаҟазаара бзиа змоу ауаа. Ажәабжь ацылҵоит Наала Қаҩԥҳа. Иаҳзаанагозеи иааиуа 2017-тәи арбаӷь ҟаԥшь ашықәс? Ари азҵаара ықәзмыргыло маҷҩуп, зегь гәыӷуеит иманшәалахап ҳәа. Иааиуа ашықәс ҿыц асимвол хада лассы-лассы иуԥылоит адәқьанқәеи аџьармыкьақәеи рҿы. Ауааԥсырагьы ари асимвол зныԥшуа ахәмарга цырак иадамхаргьы, рыԥсыӡ архиаразы иаархәоит. Китаитәи амзар агәра угозар, иааиуа ашықәс иҭышәынтәалоу аизҳазыӷьареи аманшәалареи зцу шықәсхоит, адунеи зегьы азы культуратәи, политикатәи хҭысла ибеиахо аамҭахоит. Аԥсыӡқәа ракәзар, аҳҭнықалақь агәҭа игылоуп Аԥсны аԥсыӡ хада хәмарга хкыла ирхианы. Ирацәаҩуп хәыҷи-дуи уи иадгыланы зфотосахьақәа ҭызхуа. Аԥсыӡқәа хкы рацәала, дарбанзаалак игәы иақәшәо, ахәаҩцәа рзы иаагоуп аџьармыкьеи адәқьанқәеи рҿгьы. Сынтәагьы ҵыԥх еиԥш азин ыҟам зыԥсы ҭоу аԥсыӡ аԥҟара, аҭира. Убас шакәугьы ирацәоуп убла хызкуа аԥсыӡқәа, ауааԥсырагьы уажәнатә иаахәаны иргоит, заа ирхианы рыҩнқәа рҿы идыргыларц. Иаласхит Смоҭа изыҳәан. Смоҭа Аланчик ихьӡуп. Иара изыноуп зегьы, зегьы зҳамоу, аиолка, аигрушкақәа, ахәмаргақәа, асур. Ҳгәалаҟазаара бзиахоит зынӡаск. Ҳхәыҷқәа асы рымбаӡац ихәыҷқәоуп. Агәабзиара рыдысныҳәалоит Аԥсны иаақәынхоз зегьы. Уахьынаԥшлак адәқьанқәеи анаплакқәеи рвитринақәа дырԥшӡоит ашықәс ҿыц аныҳәа ду шааигәахо узырдыруа ахәмаргақәеи егьырҭ аныҳәа асимволқәеи рыла. Ауаа ргәалаҟазаара бзиоуп, иалырхуеит ашықәс ҿыц азыҳәан аҳамҭақәа, рыгәқәа хыҭ-хыҭуа, зегьы ирхадароу ашықәс ҿыц аныҳәа иазыԥшуп. Игәыӷуеит ашықәс ҿыц ауха ргәы иҭаркуа, ргәазыҳәарақәа зегьы нагӡахап ҳәа. Наала Ақаҩԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» изаамҭанытәу ахәбатәи аномер. Сынтәа Гьаргь Чачба диижьҭеи 170 шықәса аҵра аҳаҭыр азы ажурнал раԥхьатәи адаҟьақәа рҿы икьыԥхьуп ашәҟәыҩҩы, ауаажәларратә усзуҩ иажәеинраалақәеи иара изку астатиеи. Ашәҟәыҩҩы хатәра, адраматург Анзор Мықәба 70 шықәса ихыҵра идныҳәало ажурнал «Алашара» аредакциа иазааҭгылеит ирҿиаратә мҩа, икьыԥхьуп ироман «Ҭаҭалсҭан ацыԥҵәаха». Витали Амаршьан сынтәа 75 шықәса ихыҵра азгәаҭо ажурнал аҿы икьыԥхьуп жәлар рпоет иажәеинраала ҿыцқәа. Ажурнал убасгьы иануп Валери Касланӡиа иажәеинраалақәеи Џьума Аҳәба иавтобиографиатә жәабжьқәеи. Сарион Ҭаркьыл диижьҭеи 80 шықәса аӡра аламҭалазы уи ирҿиара мҩа дазааҭгылеит Терент Ҷаниа. Ҿыц еиҭакьыԥхьуп апоет иажәеинраалақәа. Владимир Дарсалиа диижьҭеи сынтәа 80 шықәса аҵра иазкны, забиԥара иаԥсахаз аҵарауаҩ дигәалаиршәоит Руслан Қаба истатиаҿы. Аиҭага ҿыцқәа арубрикаҿы икьыԥхьуп Карло Гольдони иҩымҭа Елеонора Коӷониаԥҳа леиҭагамҭа акомедиа «Коџьаа рҭыӡшәа». Аиҿцәажәара арубрикаҿы Алхас Чхамалиа дицәажәеит асахьаҭыхҩы Нугзар Лагәуа. Таиф Аџьба иҭынхажәа еиҭагамҭақәа кьыԥхь иазырхиеит Валентин Коӷониа. Иара убас ажурнал аҿы рҩымҭақәа икьыԥхьуп Руслан Қапба, Сергеи Чаквитаӡе, Валентин Коӷониа, Виачеслав Бигәаа, Светлана Тапаӷәуаԥҳа, Вахтанг Аԥҳазоу, Гәында Анқәабԥҳа, Џьамбул Инџьгьа, Павел Анқәаб, Анатоли Лагәлаа. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз Афина Жьиԥҳа ишәлырдыруеит амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳаирқәа ӷәӷәара ҳаракы. Амш шәшьуеит, ақәабаа-сабаа леиуеит, анаҩс асы, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 4 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Ԥсҳәы уахынла 9 градус, ҽынла 5 градуск ыҟоуп, Лаҭа уахынла 6 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа. Тҟәарчал уахынла 3 градуск, ҽынла 0 градус, Очамчыра уахынла градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, Гәылрыԥшь уахынла градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 0, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, Гәдоуҭа уахынла градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 4 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Афон Ҿыц уахынла градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 0, ҽынла 4 градуск, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, сара бзиараз ҳәа шәасҳәоит. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.